Chronicle khatna bung 20. David in Rabah a la. Huan hichi ahong hi a, kum ahong bei a, kumpipate kidou dinga a kuankhiak lai un, Joab in a sepaih hatte a pi khia hi. Amon suante gam a suhsak a, Rabah khua a um uh. David bel Jerusalem ah a om hi. Huan Joab in Rabah khua a sual a, a la ta hi. Huchiin David in a kumpipa uh lallukhu khuk lai a laksak a, a gikdan dangkaeng talent 1 ahi. Suang mantamte leng a tel a, David a khusak ua, khopi a om gallak sum tampi a la hi. Huchiin huailai a mipite bel a pi khia a, sing atnate, leilehna sikzumte, heipite in na a semsak hi. Huchibangin Amon tate khopi tengteng David in a hih hi. David leh mi tengteng Jerusalem ah a pai nawn ta uhi. Philistia miliante toh kidouna. Huan hichi ahong hi a, huai nungin Philistia mite toh Gezer ah kidouna a om a. Huchiin Husat mi Sibbakei in milian suante laka mi Sippai a that a, huchiin a vuallel ta uhi. Philistia mite toh kidouna a om nawn a, Jair tapa Elhan in Git mi Goliath unaupa Lahmi a that a, a teikung chiampek bang ahi. Gath ah kidouna a om nawn a, huaiah mi sang mahmah a khut langtuak a khutzung guk, a khe langtuak a khezung guk, a veka 24 nei a om a, amah leng miliante laka khat ahi. Aman Israel mite a simmoh a, David unau Simea tapa Jonathan in amah a that hi. Huaite Gath a milian laka piang ahi uh. Huaite David leh a mite khut ah a si uhi.